Rugyan tayo, dahito a seremonya ti panagkalaysa, da Fajorem ken Carmela, itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo at dakuma kada kayo. Kakabsat, imay tayo dito'y asiraragsak para iti daytoy rambak. Kadkadwaan tayo, da Fajorem, Parugem, ken Carmela, iti daytoy nga aldaw, erugida bangunen, ti bukod da pagtaengan, napateg daytoy akanito, nga agpaay kadakwada, ngarod, kas mangipatpateg kadakwada, intay suportaran ida babaen ti ayat, pan nakipagayam, ken karkararag tayo. Kadwaan tay ida, dumungeg si papasnek kadagiti balikas, nga iyabkas ti Diyos kada tayo itang aldaw, ket babaen ti Santa Iglesia, si papakumbaba tayo nga agkararag iti Diyos, babaen ken Kristo nga Apo, agpaay kadagito nga agasawa nga adipen na, tapno si ayat nga awatin na ida, bendisyonan ken pagkaysaan na ida. Sangkamay sa tay nga rod, nga mangikanta ti Gloria. Gloria iti Dios, iti kangatuan, ket ditoy dagakapya, kadagiti tattauan na imbag di panagkemda, ibunan nagdaka, itanok daka, pagrugbaban daka, daydaya, kwenda ka, agyaman kamken ka, gapu iti, na indaklang adayag mo. Gloria iti Dios, iti kangatuan. Apo Dios na ilangitan ngari, Dios Ama, aman nakabali namin, ket sika, Apo niya Jesu Kristo, buktung nga anak ni Diyos nga Apo, Kordero ti Diyos, kenanak ti Ama. Gloria iti Dios, iti kangatuan. Sika magikat, kadagiti basbasul ti lubong, kasiyan na kami. Sika mangikat, kadagiti basbasul ti lubong, awaten kadaytoy araraw mi. Sika asitutugaw, iti makannawan ti Ama, kasiyan na kami. Gloria iti Dios, iti kangatuan, yang tay siksika o Apo Jesu Kristo tinasantuan, siksika ti Apo, siksika iti kangatuan, iti timbuyok Espiritu Santo, iti gloria ti Dios Ama. Amen.
Kumararag tayo. Mananga siya Diyos, dingam kada iti panangidawdawat mi, kada parojem ken Carmela, nga ita nga aldaw imayda, tapno agkalaysa da iti sidong ti sakramento ti panagasawa, papigsaem kad ti pamati da ken ka, ken ti paymet panagtin nalikda, ket babaen dagiti nga agasawa, bendisyonam ko mati iglesyam, ket umadu dagiti anak ti Diyos. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso magipagbiag ken magipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti enggana. Amen. Ti maibasa na daw iti libro ni Tobias. Idi isudan iti nakarikep a kwarto, bimangon ni Tobias ket kinunana iti asawa na. Bumangon ka patgek nga asawa. Agkararagta iti Apo iti panangaasi na ket ilisinata iti peggad. Bimangon ni Sara ket nagkararagda iti panalaknib ti Dios kadakwada. Kastoy ti kararag ni Tobias. O Diyos, dagiti kapuunan mi, may kari a maitanok ka. Madaydayo kuma tinagan mo, iti agnanayon nga awan inggana, iti imatang iti amin na paraswam, iti langit ken ditoy daga. Pinaraswam ni Adan, ket ented mo ken kuana ni Eva nga asawa na, nga agpaay katulungan ken kabadang na. Nagtao ti puli ti tao kadakwada, takinunam, saan a nasayaat iti lalaki nga isuna, mga ramidak iti kaduwada akaarnina. Apo, pinilik ni Sara saan agapu iti derep. Kaasyan na kami kumakit ipalubos mo, ngagbiag kami agingga iti kinalakay, ken kinabakit ni. Sangsang kamaysada kinuna. Amen. Napan naturog dagiti agasawa, kalpasan ti panagkararagda. Ti sao ti Apo. Yaman tayo ti Diyos. Ti kaasi ti Apo, punwen na to'y daga. Tika si ti Apo, punwin nato'y daga. Naragsak ti nasyon at ti Apo ti Diyos na, wen naragsak dagiti pinili na, nga agpaay ken kuana. Tika si ti Apo, punwin nato'y daga. Salwadan ti Apo dagiti agbuteng ken kuana, wen salwadan na dagiti agtelek, iti di agbalbaliw nga ayat na. Tika si ti Apo, punwin nato'y daga. Isaad tayo iti Apo, tinamnama tayo, isu ti mangtulong ken mangsalaknib kada tayo. Naragsak tayo gapu ken kuana, agtalek tayo iti nasantuan, anagan na. Tika si ti Apo, punwin nato'y daga. O Apo, ada ka kuma kadagit da kami, ti di agbalbaliw nga ayat mo. Kas iti kaadda, tinamnama mi ken ka. Tika si ti Apo, punwin nato'y daga. Ti maibasa na adaw iti surat ni San Pablo kadagiti taga Colosa. Da kayo dagiti tattao ti Dios, inayat ken pinili na kayo ako kuana. Ngarud, ikawesyo ti kinamanangaasi, kinaimbag, kinapakumbaba, kinasingpet, ken kinaanos. Agiinnanos ken agpipinakawan kayo, no adda pagkurangan ti maysa iti sabali. Masapul nga agpipinakawan kayo, akas iti panangpakawan ti Apo kada kayo. Ket kadagitoy amin, inayon yu ti ayat, ang mamagsinggalot anaan-anay iti isu amin. Tital na nga ited ni Kristo ti agturay kuma kadagiti puso yu. Tada ito'y tinangawisan ti Diyos kada kayo, iti maymaysa abagi. Kanayon kuma nga agyaman kayo. Agtalinaed kuma kadagiti puso yu ti mensahe ni Kristo, iti amin a kinabaknang na. Agsisinuro ken agbibinnalakad kayo iti amin a kinasirib. Agkanta kayo kadagiti salmo, himno ken na espirituan akan kanta, anapno ti puso yu iti panagyaman iti Dios. Ngarud, amin nga aramiden ken sawenyo, aramiden yu itinagan ni Apo Jesus. Agyaman kayo iti Dios Ama, babaen ken kuana.
Ti sao ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos. Sinadan ka ako nga atong pagkibilbilin mo, madaydayaw ti balikas mo, maitantanog tinagan mo, maitantanog tinagan mo. Ti Apo da kuma kada kayo. Kasta kumamit ken ka? Ti pan nakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Juan. Gloria ti may ken ka, o Apo. Kinuna ni Jesus kadagiti adalan na, daytoy tibilin ko, agiin nayat kayo akas ti panagayat ko kada kayo. Ti katanukan nga ayat nga ipakita ti maysa a tao, iso ti panangipaay na ti biyag na para kadagiti gagayem na. Da kayo dagiti gagayem ko na tungpalin nyo ti ibilin ko. Saanin nga adipen ti panangawag ko kada kayo, ta saan nga ammo ti adipen ti araramidan ti Apo na. Ngem awagan kayo iti gagayem, taimpakamok kada kayo ti amin anangig ko ken amak. Saan ada kayo tinangpili kanyak, no di ket siyak tinangpili kada kayo. Dinutukan kayo amapan ken agbunga iti ado, ket manayon kumati bungayo. Iti kasta ited ti ama kada kayo ti anyaman adawaten nyo ken kuana itinagan ko. Daytoy nga rod tibilin ko, daytoy nga rod tibilin ko kada kayo, agi innayat kayo. Ti Ebanghelyo ti Apo. Dayaw ti may ken ka, o Kristo. Parojem ken Carmela. Adda kayo itata, iti daytoy nga simbaan. Adda kayo nga mangidaton ken ni Apo Dios, daytoy nga ayan-ayat yo. Ket adda kami, adda ditoy nga kumablaaw kada kayo. Palakpakan tayo man da Parojem ken ni Carmela. Balbalyan tayo man nga palakpakan. Malapit sayo. Okay, stone. Dayta palakpak nga dayta. Baka maudi a palakpak kada kayo dayta. Sa balinton ti palakpak na nagasawa kayo. Ngayon, nagita mamarites nga kaaruba yo, nagririri kayo to palpalakpakan dan to. kasi ti ore di maordenan kami nga padi. Yati bagada. Ada pa may nga padi nga naordenan. Nagadu nga tao, manoribo nga tao na nagpapalakpak da, kinongratulate da amin, inted da ti regalo da, aging gana nga nakablaawan da, nakipit picture da, nagawid agraman pamilyana, nalipatan da padi nga naordenan nagtry-tricycle. Kakas jay mo laeng timbagada kada kami kastamo dayta ti ammuyo kuna dati ordinasyon kuna da kanya di ordinasyon iso ti pangrugyan yo kuna da nalpas ti ordinasyon baka maudi a palakpak daytan. So marunon ton palpalakpakan to dagiti taon no umalis kaniya hey pimanaw dayta pa day kunadan ton baka magkada kayo dayta nga palakpak yo baka maudin ton nya. Well, dahita salsala, dagita lala, magpapabunar kayo, agsasala kayo, abong problema data, ure no banda yo, amin nga banda. Ngang mangrugi kayo tata, after daytoy isunto ti biyag. Tilay biyag yo, haan nga dayti kalaysa niya. Awatin nyo lang ti sakramento, yes, inalayo amin nga dekorasyon, kada amin na amin nga photographer kada ko, hanggang mangrugi kayo ton after daytoy nga kasar. Kakunak, dayta nga palakpak, nasaya at no palpalakpakan da kay tupay agraman da kita ninong kadaninang yo baka sa balinton nga palakpak anya ti bagbaga na ditoy Parojem ken Carmela ti lubong ti panagasawa an nga agnanayon a langit
Taado ti nagkasawa nga aging gana tata agri tayo dan kalbaryo payla ang sumangsang at di kalbaryo nga di da pay naranasan ti langit. Taapaya, imaginem lalaki ken babae pagtipunem. Kas ano ti panag-adjust dayta agduma ti natura ti lalaki ken ti babae. Sabali pa nagpampanunot ti babae, sabali mati pa nagpampanunot ti lalaki. Sabali ti wagas. Kapag tipunem dayta, lalo, tadwa nga pamilya. Mayat ko mano kaladyag kab sa tamudan no niya ti sakit di pamilyahan. Naganda yung magsinggal to yan na ganan. Gabor. Pagtipunem dayta. Sabali nga nakaugalyan, sabali akaugalyan, dakam to pay nga padi ka naduma-duma nga barangay, ure agabay nga barangay, at duma da pay lati ugali dagita nga barangay. Pagtipunan nyo dayta, kas ano ti adjustment na dayta, haan nga maala ti sirib. Tano da duma dagiti nasisirib, isupay ti hangpaot nga gasawa. Haan nga maala ti sansanikwa. Nagdaduma dagiti adda sanikwa na, awan pa'y makakaro ba na. Dayjay, hanga maala ti ad-adal. Uri ad-adal na, ay apo, ibagak kada kayo, natatagasawa kayo, mangrugi kayo iti zero. Ikkaten nyo amin nga bayas, ikkaten nyo amin kaslaawan amboyo ti tunggal maysa kaslaawan ti kayo, mangrugi kayo agsursuro kayo. Kas ti wagas ti panagasawa. Ikatin nyo amin nga baya sa isyo titong galmay sa agraman katugangan nyo kadanaganak yo. Tano simrek ka ti may sa pagtangan nga dabayas mo, ay sus ka impyerno na data nga biyagaan. Simrek ka ti may sa nga pagtanganan ka dabayas na titong galmay sa ay ka impyerno aday tanga biyag, narigat aday tanga biyag. So nga tata, parogem, unique na tinagan mo, parogem. Parogem ken Carmela, mangrugi kayo. Anya ti ko natin surat ni San Pablo, kaya kadagiti taga Kulosa, ang dati ni, kunana ni, ikawusyo ti kinamanang nga asi. Ikawusyo ti kinamanang nga asi. Kani partneryo, iti amin a tao, agsubli a bendisyon kada kayo. Kinamanang nga asi. Ikawusyo, kunana niya, kinaimbag. Iso ti kunakan niya yu tatay, ipakita yu dito'y lubong nga addapay laeng nasaya at nga sagapagasawaan. Ipakita yun dito yung lubong nga adda pala ang Kristiyano nga agdindin na, adda pala ang agdindin na nga na Kristyanwan. Ta nagrigat nga berukan nagrigat nga berukanan ti na Kristyanwan nga dito nga henerasyon tayo. Dagiti ubing nga aga-asawa, ay sus nagrigat nga berukan. Iso nga igikarit ko kada kayo parudjem ken Carmela, ipakita yu ti lubong nga adda pay laeng nasaya at nga gas. Adu pay mo laki di. Ngam kaadwan na no dadduman ka dagiti nagdakkel namin ti challenge ti agasawa. Kaadwan na dagiti agas-asawa no dadduman ka kasla naginuma da. No apay nga adda dayta sa unga innuma, sa bagay makauma ka met. No matuktoksik di jay maysan, tila kararagnan ka. Either isuna matay, uno matay nila kainan, uno saan nagsinadan, taapaya no toxic launa yan, no napunpun no nga hanyo nga awan ti mabigbig yung nga kinaimbag ti tonggal may sa ay toxic nga biyag dayta. Iso nga ikawusyo ti kinaimbag. Ipakita yun dito yung lubong nga adda na saya at nga agasawa dayta ti karit na. Nya? Tano awan dagito yung nga galad kanyayo, agin nanos. No awan dagito yung nga galad, imaginem ta agden na kayo, manotawon, no maabot yung ti 50 years, no awan ti innanos. Diya ka mo, dagita agasawa pa'y laeng ita ka, no awan ti innanos, daga naginuma, sigurado nagsina dagitan, anos. Kinapakumbaba ko na wen. Haday may nag-apply nga kasar kanya, in-interview, apay mga kayat mo nga sawaan, caring na bin father, caring at atta. Yamunto ano, nya na ganan, nagasawa kayo no, amunan tupay nga, kaya nakantupay mga ikantibadom no, nabartek ka, no, daytay, kaya nantupay mga ikanti ko na kanyam. Kakunak kanya da, anya dagiti galad, nagado di ibagada nga nasayaat. Kati ibagak kanya, ti ikarkarit ko kanya da,
Kunak kanyada, manipot ta tagasawa kayo, tas agday sada nga na interview kunak, si ka lalaki ka, manipod tatta, adda ikon consider mo nga desisyonan. Adda ni Carmela, adda katugangam, adda naganak mo pay laeng. Manipod tatta, adu dagitay rumbeng nga ibagam nga saan nga masapol nga agwen ka. Nya? Tano di bagbagim lati pampanunutem ay ke nya naganan ha nga mabalinday ta. Masapol nga dadagiti gundaway nga masapol nga wen kunam iji panunot mo nga masapol nga isakripisyo nga agsaan ka. Adda dagiti decision nga hamon mabalin nga bukbukudan ti kayat nga sauen. Da kayo nga dua. Tati pa nagasawa ka haan nga mabalin nga individual daytan nagtipunen. Ketatan dagiti decision nyo consider parojem nga addan asawam. Amin nga decision mo Carmela i-consider mo nga addan asawam haang kan abalasang haang kamutten nga baro nya kaya jati i-consider yo kano maalayo daytoy di jati sumre kan ti pannakaawat masapul nga awatem apay nga tanga kasjay apay nga tanga kasjay naramid na apay nga daytoy jati pagkapsutan na nisungod ka na yung kibagbaga ka damang kasarak tatapay laeng ki iraman nyo nga asawaan ti pagkapsutan talakayo uno tabakit yo. Haam mo nga ikaskasar, parojem, ti perfect a Carmela, taawan ti perfect a Carmela dito'y lubong. Addan tulat ta, pagkapsutan na. Carmela, haam mo nga ikasar ti perfect a parojem. Tahawan ti perfect dito'y lubong, agkamalin tulat ta. Kitatapay laeng, iraman mo nga asawaan. Iraman yun nga asawaan, no, inyan day tadumtang. Kunana pa yung nagkasar ka, ay nag-apply kanya ka, apa yung mga kayat mo asawaan, nagagat ngamin, Father. Kunong tungay matukol sa akin na kasaduton. Nungin na-stroke ton kag pilpilay ton, anusam tupay, when a father ti kunam atatta. Isugarod nga kari, ti bagana ti kasar ka promise niya, kasar. Nagmayat ako na rigat ken nam ay, ragsak ken liday, sakit ken salon at, ay ayaten kan tulatta. Gasum di nga kararag pay Hanlang nga kari. Kinagtaraki ani Warujim tatang, nagpindas ani Carmela. Tatapay laeng Inton naganak ti lima dayta, ya po, tagabor tumutong itdag, paspasuson to ditong ugitan na, kaya munto pa ay. Well, laham mga tanga iso pagbalinan na ta, mga kasdi kaduoy. Hinggang ti bagbaga na dita, haan lang nga kinapintas, haan lang kinagwapo. Dada kinapintas kinagwapo, bonus daytan. No, adda di kinaanos, adda kinasayaat, adda respeto itong may sa kada kayo, dayta tigasaten. Nagasat kayo, dagita itsura ka bonus la dayta. Taadda mo nagpintas nga nobya, nagpintas nga asawa, unapay nga mamaintinar na di pintas na, nagsadot mat. Adda mo nagwapo nga asawa, adda nagwapo, adda amok irikan kan tiyawak, apaya, di ba'y bakit na piman maestra, di lalaki nagwapo. Apay maintinar na ti kinagwapo na, anya trabaho na, agmo motor. Nagpigsas sounds na, anya trabaho na, agmo motor. Kita di baboy na kasla na ipasikig nga bigao. Sadot. Kino adda gagat, respeto, adda pa nagtin na kunay na iyo, dagita itsura, bonus la daytan. Nagado nga naragsak, nga din na, nagado tinaragsak, gaputa adda respeto, kinapakumbabakin na,
Kaya tumatlangan ang kinasawang ni Carmela kapag naging seremonya kas mayan lorot dito di Santa Iglesia na inatayo. Buwan. Yawat mo matlagan ka ba din kalikuan at mga kinasawang na. Tawagan mo matlagan ng tatlong kinasawang. Bendisyonan tayo dagiti aras kin singsingyo. Pari, gatoy. Tuy. Ganam. Sa lukatan. Ti tulong tayo aday tinagan ti Apo. Iso nangaramid ti langit kan daga. Bendisyonam kad Apo da Farojem ken Carmela nga adipen mo kadagiti naan anay asan ni kwa ditoy adaga. Iso dang iladawan dagitoy nga aras. Ket agserbida ko mapangragpat ti agnanayon abiyag gapo ken Kristo nga Apo. Amen. Bendisyonam kada Apo dagiti asingsing. Tapno da Farojem ken Carmela ang mangising-sing kadakwada agtalena edda ko mga napudno. Ngagbiag iti sidong dinalagdapan na ginayat ken kinapudno gapo ken Kristo nga Apo mi. Amen. Bendisyonam kad daytoy nga nasanton a Biblia. Sapay kuma ta iso ti mangiturong kada Farojem ken Carmela ibiyagda dasaen da ibiyagda ket iburay da gapo ken Kristo nga Apo mi. Amen. Alam ba sing sa kanan kami din. Carmela, usaram datoy asingsing, kastanda iti ayat ko, ken kinapudnok ken ka. Tinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Farojem, usarem daytoy a singsing, kastanda iti ayat ko, ken kinapudnok ken ka. Itinagan ti Ama, ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Farojem, ganam. Tayang iya babana. Purika. Tayang iya babana. Ay ayatek nga asawa, Seryoso ka ha. ay ayatek nga asawa. Iyawat ko ken ka, digiti nga aras.
Kastanda iti panangidaton ko. Tibagik ken ka. Nga agpaay nga pagimbagam. Ken ti pamilyata. Itinagan ti Ama. Ken ti Anak. Ken ti Espiritu Santo. When awatek ida. Ted mo amay niya. Ang kamang idul-dulay niya. Si Kamos saya atab nga idulay wa. Tapa nagperperya di gabor ti obra. Umiggan kay nga dua. Awaten nyo tinasantuan na Biblia nga iso tinaglaon ti sao ti Dios. Basahin nyo, iburay nyo, ibiyag nyo kadagiti tattao nya. Agbiag kayo nga naglaon ti Ebanghelyo nya. Kakabsat mapadayaw na ka mangiparangkada kayo ti kabarbaro nga na Christian wana sa nga pag-asawan the Mr. and Mrs. Faro Jem ken Carmela o Nadia. Palakpakan tayo. Okay. Igsublit ajay tugaw tayo, agparintumang kayo. Tay mang sindi ti kandela, mangikabil ti belo ken cord, aramidan tayo. Masindyan ti kandela. Kabayatan na tumakder tayo para iti kararag sa pasap. Hidawdawatan tayo ti iglesia, ken dagiti akakaskasar, at ipanagasawa da iladawan na ti panagkalay sa ni Kristo ken ti iglesia na. Iti tunggal panggep ko na tayo, denggan na kamkadi. Idawdawatan tayo ti Iglesia Katolika, iti sangalubungan, dagiti mangipangulo ken kuana, ken dagiti mangiturturay iti daytoy a Pilipinas. Dawatin mi ken kaapo. Dinggen lagam kadi. Idawdawatan tayo dagiti napanglaw, ken dagiti masaksakit, ken dagiti matutuok, ken marigrigatan. Dawatin mi ken kaapo. Dinggen nakam kadi. Idawtawatan tayo da Faro Jem ken Carmela. Tapag kaysain na kumay ti Diyos nga agnanayon dagiti puso da. Dawatin mi ken kaapo. Dinggen nakam kadi. Idawdawatan tayo ta ilisi kuma ti Diyos ida kadagiti pagdaksan. Palaganen na dagiti rigrigat da ken papigsain na ida iti tiyempo ti sulisu. Dawatin mi ken kaapo. Dinggen nakam kadi. Dawatin tayo taringan kuma ti Diyos ti grasya ti sakramento ti panagkasar. Kadagiti naasawaan nga adda ditoy ita. Dawatin mi ken kaapo. Dinggen nakam kadi. Manakabalin amin kanagnanayon a Dios kitaem kada siaasi dagitoy anak mo ipaay mo kad kadakwada ti panagtalin na edda na pudno ken ka ken iti maysa ken maysa ket kalpasan ti atiddog kinasingpet a panagbiag gonggo na amto kad ida iti agnanayon aragsat agraman dagiti anak da ken dagiti mangay ayat kadakwada gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. Amen. Agtugaw tayo. Guwapo nga insagot mo, nam ay kenrigat, amin ko, humay ko idaton, ken ka Diyos ko, kas pagyaman ko, kinaimbag mo. Iti daytoy amisa pagyaman, apoy awat ni ano mo adaton, sapay umatadda kay karyan, nga umawat ibagi kendarang.
bunga ti bandog eling mi idatun mit altaran amnuan sudi amin naragsak ladingit mi ikay sa meken ka o Diyos nga pumi iti daytoy ami sa pagyaman apoy awat minano mo adaton sapay kumatanda ka ikaryan nga umawat di bagiken daram bunga ti banno ken lingget mi idaton mit altar hanap nuan sudi amin naragsak ladingit mi ikay sa miken ka o Diyos nga apo mi. Kumararag tayo kakabsat na datayo ken dagiti adaton tayo makaayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Ti Apo awaten na kumadag iti adaton kadagita imam ket may paaya pa kay daydayawan ken pa kay gloryaan tinagan na ken kastamay ta pagimbagan tayo ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Apo awatem kadda ito'y daton mi amay paay kada Farojem ken Carmela babaen ta na ayat apan naripatom pinagkaysam ida bendisyonam kad ida kadagiti amin nga aldaw ti panagbiagda gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo adda kuma kada kayo. Kasta ko mami ken Itag-ayo dagita posposo yo. adadan sa gay ti Apo. Agyaman tayo iti apo a Dios tayo. May karikit rumbeng. Ama man nakabalin amin ken agnanayon a Dios rumbeng unay nga agyaman kamken ka iti amin na tiempo ken disso pinaruson ti tao gapo iti ayat tapno makiranod iti na Diosan a biag mo makita mi tinatan-ok a panungpalan ti ayan ayat ti agasawa iso anak imalditan ti na Diosan nga ayat mo ayat tinagtaudan ti tao ayat ti kankanayon a pakaayaban na ket ayat met laeng tinalitop a panungpalan na sa dilangit ti ayan ayat ti agasawa a mapasanto iti sakramento ti panagkallaysa agbalin aladawan ti agnanayon nga ayat mo gapo ken Kristo dagiti koro dagiti angheles ken amin a sa santos agdaydayaw ken agrokbab da iti gloriam iso adawaten mi ngay palubos mo kumati itimpuyog mi met tinakurapay atimak mi kat kunami adi agsarday. Santo, Santo, Santo ti Apo Dios dagiti amin aparswa ti langit ken dagan hapno iti pakay daydayawam Hosanna, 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 Hosanna iti kangatuan. Hosanna, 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 Hosanna iti kangatuan. Madaydayaw ti umay itinagan ti Apo. Hosanna, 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 Hosanna iti kangatuan. Hosanna, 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 Hosanna iti kangatuan. O
Pudnoon ay Apo, abiig ka akinasanto, kat sika ti gubuayan, ti amin akinasanto. Dawaten bingarod ti pahimo ta espiritum amang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinem, kat ti pahimo ida kada kami, abagi kandara ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na si aayat ti bagina, tapno agtutuok, nangala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo gat mangan kay amin iti daytoy tada ito iti bagik iso maiyawat to amay paay kada kayo. Kastamet akalpasanday di pa nang rabiida nangala iti kalis nagyaman manenken ka sana inted kadagiti disipulos na gat kinunana alaen nyo gatuminom kay amin iti daytoy tadaytoy iti kalis ti dara ti baro ken nagnanayon atulag iso ama ibuyat to ama ipaay kada kayo ken kadagiti ado at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramidan nyo daytoy apangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pammati. Babaen ti krus mo, kinin ka panagungar, Inakamin salakan, sika nanubot ti salubungan. Iti ngarod panangilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo. Idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken kataympaay mo ama ikari kami. Ngadda ditoy saklang mo katagserbi kam ken ka. Dawaten mi Apo tada kami amakirano diti bagikan dara ni Kristo. Pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kadaapo ti iglesia manaysak na piti sangalubungan kat parayrayom tayat na anadyusan. Laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pam kadmet da Farojem ken Carmela iso nga inka pinagtipon iti daytoy nga aldaw. Iti panagkalaysada tapno babaen ti grasyam, ket matungpal da tilangen ti panagasawa, babaen ti ayan-ayat ken kapya. Laglagi pampay Apo dagiti kakabsat nga matmaturog asi inanama ti panagungar danto, ken amin dagiti pimmosayan iti sidong takaasim. Awatem kad iday ti sidong taranyag mo apagakitaan da ken kay ti rupan-rupa. Dawatin mi Apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma may karikam amin iti agnanayon abiyag. Kat makiranod kamto keneng gasatan na Birhen Maria nga ina ti Diyos, ni nagasat a Jose nga asawa na, dagiti nagasat nga apostoles, ken dagiti amin asa santo, isuda ang nakapudno ang nagserbikan kaditoy daga, magikadwa kamto kadmet kadakwada, nga mangitantanok ken mangidaydayaw ken kagapo ken Heso Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken itisidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo iroknoy mi ken ka manakabalin nga Ama ti amin adayaw ken gloria iti agnanayon nga awan ti enggana. Amen. Datayo ana balakadan kadagiti makaisalakan na pamagbaga ken naadalan kadagiti na Dios na pannursuro tordan tayo ti agkuna. Ngadat sa dilangit, madaydayaw kuma, tinagan mo, dunteng kuma, ti pagariang matungpal, kuma, tinakem mo, ito'y daga, akasa dilangit, idem karakam, ti aldaw ditoy, ti kaneni, iti pa tinayong aldaw, pakawanem
met pamakawan mi ti basol dagiti nakabasul kada kami di nakamit baybayang manno kuti sulisuketi salakan nakam ketiti dakes. Kakabsat dawaten tay iti apo ta bendisyon na da Faro Jem ken Carmela abarong agasawa ipaay kuma ti Diyos na babaan ti sakramento ti bagi kandara ni Kristo pagbalinan na amay maysa ti puso ken ayatda. O Diyos pagayatam ti panagkalay sa ti lalaki ken babae iti kasta mabuangay ti biag tinaasawaan daytoy abendisyon saan anapukaw ti basol atawid wenno didakkel alayos. Talyawem kada si aayat toy anak mo a babae nga ita na ikallaysan iti daytoy anak mo ani Faro Jem dawatem ti pamindisyon mo itdem ken kuana ti grasya ti ayat ken kapya suruten nanto kuma ti pagpatulad dagiti nasingpet a babae nga idayaw ti nasantuan a surat. Agtalik kuma ken kuana ti asawa na ket bigbigan na ti kapada na iti dayaw ken kinatanok ket magipagtawid ken kuana ti nadyusan a biag. Pagraiman na kumamet ken ayayaten na kas ti panagayat ni Kristo iti iglesia na. Madawatin mi ken katapagtelen na idem iday anapudno kadagiti bilbilin mo ken iti maysa ken maysa kadakwada. Pagbalinem ida pagtuladan ti na Christian wan a panagbiag. Itdem kadakwada ti pigsa nga agtao iti ebanghelyo tapno agbalinda kumaasaksi ni Kristo kadagiti dadduma. Bendisyonam ida ti anak ket tulungam ida nga agbiag akas na imbag anak makita danto kuma ti anak dagiti anak da. Ket kalpasan tinaragsak ken atiddog a panagbiag paraburam ida tinalitop a panagbiag iti timpuyog dagiti sa santo ti pagarian sa dilangit gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. O apo mi a Heso Kristo kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti ibatik kada kayo kapya ngaggapu kanyak ti tedko kada kayo saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam no di kat ti pamati ti iglesyam ket kas mayanurot iti pagayatam ipaay mo kada si aasi ken kuana ti kapya ken panagkaykaysa si kang agbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Kasta kumamit Iti napakumbabakin napnon ayat a puso ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo. Kapya kada kay aming kapya. Cordero ti Diyos sa mangika kadagiti basbasul ti sangalubungan mga asika kada kami. Cordero ti Diyos amang ikat kadagiti basbasul ti sangalubungan mga asika kada kami. Cordero ti Diyos amang ikat kadagiti basbasul ti sangalubungan idem kadakam ti kapya idem kat ti kapya. Adtoy ni Apo Esos, ti Kordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong. Nagasat tayo anayaban iti daytoy apadayana.
Apo, jak may karingaw may kakanyak. Ngiti may salay nga sa umo paimbag tuntay karamo. O Apo Jesus, sumahay ka. Dito'y puso kag naet ka. Ikutam to'y biyag ko ken kararwa. Tapno diyak to may sinaken ka. Iturong nakadwa po. Tarabaye maladay to'y numo. Tapno ag serbi ka si pupudno. Aging gatungpal to'y biyag ko. Tati ayat mo, Isu Apo ti biyag ko. Keti asim, Isu Apo ti kired ko. Keti bilin mo, Isu Apo ti bagnos ko. Nagturong kinapudno. Tati ayat mo, Isu Apo ti biyag ko. Keti asim, Isu Apo ti kired ko. Keti bilin mo, Isu Apo ti bagnos ko. Nagturong kinapudno. Sila umaputo'y panunot ko. Pakirdem ka dito'y nakempo. Biyage mapuday to'y kinakurapay ko. Titalek ko ken kang itatong ko. Iyawat ko ken katiyamin ko. Usarem ka dapo to'y adipen mo. Isurum agbyag itilinteng mo. Hinagtalik laeng ken ka o Apo. Tati ayat mo, Isu Apo ti biyag ko. Keti asim, Isu Apo ti kired ko. Keti bilin mo, Isu Apo ti bagnos ko. Nagturong kinapudno. Tati ayat mo, Isu Apo ti biyag ko. Keti asim, Isu Apo ti kired ko. Keti bilin mo, Isu Apo ti bagnos ko. Nagturong kinapudno. Tati ayat mo, Isu Apo ti biyag ko. Keti
asim, isuwa po tikired ko, ket tibilin mo, isuwa po tibagnos ko, nga agturong kinapudno. Kumararag tayo. Apo, gapoy taayat mo, inted mo kada kami, dahito nga Eukaristya, tapno wag kay kaysa kami, ket may kaysa kamken ka. Kas iti panamagkay kaysam, kada faro diyam ken Carmela, babaen ti sakramento ti panagasawa, ken ti panakiranod da iti may sa tinapay ken kalis, kas tamo ta pagkaysaem kumaida iti ayat, gapo ken Kristo nga anak mo ken apo mi. Amen. Faro diyam ken Carmela, ita tanaawat yun ti sakramento ti panagasawa, ipaganetget ko kada kayo nga agbiag kayo anapudno iti maysa ken maysa. Carmela ay ayatem ni Faro diyam nga asawam, ket agbiag ka na imbag nga ina ken agtagibalay. Agtalinaed ka kuma iti sidong ti pamati ayat ken kinasingpet. Faro diyam ayatem ni Carmela akas nga asawam akas ti panagayat ni Kristo ti iglesia na, makipagbiag ka kenkwana iti sidong ti panagbuteng iti Dios. Ti apo adda kuma kada kayo. Kasta kumamit ken ka. Faro diyam ken Carmela, agdumog kayo taawaten nyo tinadaeg a pamindisyon. Ni Apo tayo nga Iso Kristo, asa nga ili ti padaya ijay kana, bendisyonan na kay kuma agraman dagiti kakabagyan ken gagayem yo. Amen. Amen. Sapay kumata ni Jesus, anangayat ti iglesia na, babaen ti papatay na, punwen na ti ayat dagiti pusoyo. Amen. Amen. Ipaay kumati Apo, ada kayo amamati, iti panagungar na, or-orayin nyo asiraragsak, ken si inanama ti yaay na. Amen. Ti pamendisyon ti man nakabalin a Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo, bumaba, ket agbati kumangagnanayon kada kayo. Amen. Nalpasen ti na Santo na Misa, ken ti panagtalay sa da Fardiam, ken ni Carmela, intayon iti ayat, ken kapya ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos. Palakpak.